몰라서 다도마 잘남기네 신신난게게 때문에 누구데 Więc najpierw chciałbym wysłać pozdrowienia źródłom schronienia, czyli całej społeczności Sangi, wszystkim mnichom i mniszkom, 로르게 신년나부터 wszystkim lamom, tulku, duchowym przyjaciołom, wszystkim przyjaciołom w Dharmie. Mam nadzieję, że macie się dobrze. 근데 다들인데 가장 좀 못튀네다 쉬어로도 차리어봐 Więc będziemy kontynuować nauki z poprzedniego razu. 그래서 봐봐 Doszliśmy do momentu, w którym mówiliśmy o transmisji przekazu, o transmisji, o linii przekazu nauk Buddy. Więc ta linia trochę inaczej wygląda w północnym przekazie buddyzmu i w południowym przekazie buddyzmu. Istnieją różnice pomiędzy nimi. Teraz omówimy tą północną, z której do której my nawiązujemy. Poprzednio mówiłem o tym, o kronikach przekazu Dharmy, o tym tekście przetłumaczonym na język chiński, który opowiada o północnym przekazie nauk buddyjskich. I nawiązuje do tekstów Ashoka Avadana, przetłumaczony przez Anfa King podczas dynastii Wenjin, i też od tekstu Ashoka Sutra, przetłumaczonym przez Songaramana podczas dynastii Liang. Te dwa teksty są kluczowe, jeśli chodzi o studiowanie całej historii króla Ashoki, całej tej epoki króla Ashoki. Szczególnie ta Ashoka Avadana jakby w dużym jakby takim szczegółowo omawia to, co się działo przed królem Ashoką. Zaś Sutra Ashoki ona została przetłumaczona gdzieś tak w V wieku naszej ery na język chiński. Jak powiedziałem, to są dwa bardzo ważne teksty dotyczące historii buddyzmu. I bardzo ważne dla Abhidharmy, dla studiowania Abhidharmy, jak również właśnie do historii tej pierwszego wczesnego okresu buddyzmu w Indiach. Jest jeszcze taki tekst, który się nazywa Divya Avadana, czyli w którym również mówi się o przekazie dharmy w wczesnym okresie buddyjskim. W tej Ashoka Avadanie przedstawiony jest taki krótki przekaz dharmy po odejściu Buddy. Mówi głównie o czterech pokoleniach. Pokażę wam tutaj. Czyli to jest jakby takich 5 patriarchów linii. Pierwszym był Mahakasyapa, potem drugim był Ananda, trzeci Madhyantika, trzecim był Shanakavadrin, piątym był
Więc mamy takich 5 patriarchów Dharmy, którzy zarządzali przekazem Dharmy po odejściu Buddy. Ten ostatni Upagupta był głównym rdzennym guru króla Ashoki. Tutaj, jak widzicie, Madhyantika został zapisany jakby w nawiasie i zaraz dojdę dlaczego on jest zapisany w nawiasie. Ten Madhyantika został uczniem Anandy tuż przed śmiercią Anandy. I w tych 2 tekstach, o których tutaj mówiliśmy, opisuje się, jak Ananda przekazał mu całą dharmę i potem wysłał go do Kaszmiru, aby tam upowszechniał buddyzm. Ale okazuje się, że on był on również jakby powiązany z Shanakavasinem, czyli jakby tutaj z tym trzecim patriarchą. I w różnych tekstach przedstawia się to nieco inaczej. Gdyż często mówi się o tym, niektóre teksty mówią, że Ananda przekazał nauki Madhyantike, a ten Shanakavisowi, a niektóre teksty jakby pomijają to jedno nazwisko. Mówią, że jakby pomijają Madhyantikę i mówią, że Ananda przekazał nauki Shankavasinowi bezpośrednio. Mahakasyapa przekazał mi nauki, zanim odszedł paranirwanę. Mówi się, że tak powiedział Ananda do Shakavasina bezpośrednio, czyli omijając Madhyantikę. Mówi się, że Ananda powiedział właśnie Shanakavisowi, Mahakasyapa powierzył nauki mi, zanim odszedł w nirwanę, teraz ja powierzę nauki tobie, zanim ja przejdę w nirwanę. Więc jakby tutaj w takiej sytuacji ten Madhyantika jest jakby pomijany w tej linii przekazu. W Mula Sarvastivada, w tekstach Mula Sarvastivady, czyli w tej linii przekazu Vinai, która obecnie obowiązuje w Tybecie, mówi się, że również, że Ananda przekazał nauki bezpośrednio Madhyantice. Mówi się, mówi się tam, mówi się również o tym, że Madhyantika był jakby przepowiedziany przez Buddę, że 100 lat po odejściu Buddy pojawi się właśnie taki Madhyantika, taka osoba, taki dzierżyciel dharmy. Mówi się, że on się urodził 50 lat po odejściu Buddy i że później stał się właśnie dzierżycielem dharmy. I to by wskazywało, że on nigdy nie spotkał Anandy, co jest kolejnym jakby takim zakrętem, kolejną zagadką i nieścisłością, jakich wiele znajdujemy w tekstach staroindyjskich i dotyczących przekazu buddyjskiego. Mówi się, że inne teksty na przykład mówią, że Madhyantika pojawił się 160 lat po parinirwanie Buddy, a nie 100 lat po parinirwanie Buddy, co jest najprawdopodobniej bardziej prawdopodobne.
Ananda jakby przepowiedział Madhyantice. Madhyantika był jego uczniem. Kwestia jest tylko czy jemu przekazano tą linię dharmy, czy nie. Być może, że przekazał ją obu swym uczniom, tylko Madhyantikę wysłał bezpośrednio do Kaszmiru. Uważał go za takiego nauczyciela dla Kaszmiru, w którym miał upowszechniać nauki. A to musiało być jakieś 160 lat po odejściu Buddy w parynirwanę. W niektórych tekstach, w niektórych przekazach, na przykład w historii buddyzmu w Indii Taranaty mówi się, że Madhyantika był niejako takim drugim dzierżycielem dharmy, jakby przekazanym na zachód, do Kaszmiru. I tam w tym tekście Taranaty czytamy mniej więcej tak. Zgodnie z tradycją Kaszmiru, Madhyantika również miała swoją sukcesję nauczycieli, którym przepowierzano dharmę. Chociaż pochodzili oni z centralnego kraju, czyli jakby z centralnych Indii, i tam uczył się dharmy przez 15 lat. I tam Ananda miał dwóch uczniów, Shanavasikę i Madhyantikę, którego wysłał do Kaszmiru, zaś Shanavasika w tym samym czasie dbał o dharmę w centralnych Indiach. Czyli dlatego uważa się, że trzeba jakby Madhyantikę zaliczać do patriarchów dharmy, do patriarchów buddyzmu, gdyż jemu również przekazano całą dharmę, tylko odesłano go w inne rejony Indii, do Kaszmiru. Tak został pouczony, jakby o to poprosił go Ananda. Więc niektóre teksty wliczają Madhyantikę do tej linii przekazu dharmy, a niektóre nie. Niektóre wliczają tylko Shanavasikę, gdyż one mówią tylko o przekazie dharmy, o tym głównym przekazie dharmy w centralnych Indiach. Tak czy inaczej, Madhyantika udał się do Kaszmiru i był bardzo ważną postacią dla nauk w zachodnich Indiach. Stał się bardzo tam poważanym, bardzo wpływowym nauczycielem i pomógł w upowszechnianiu Buddy w tej okolicy. Buddyści z Kaszmiru uważają, że jest to bardzo ważna postać dla nich. To on jakby przyniósł nauki Buddy w te okolice. Stał się bardzo wpływowym nauczycielem, miał bardzo wiele władzy. Oczywiście wszystko to są hipotezy, wszystko to są takie domysły, które teraz jakby tworzymy, czytając te staroindyjskie teksty. Oczywiście, żeby pojawiła się taka linia patriarchów, to musi być jakby bezpośrednia więź pomiędzy uczniem a nauczycielem. Na przykład, bo na przykład niektóre teksty mówią o tym, kto komu udzielał ślubowań, tak? Czyli, że na przykład Dashabala, że pojawia się na przykład tam czyli na przykład pojawia się jakiś taki wiele jakby domysłów i różnych twierdzeń co do tego, kto był nauczycielem Anandy, znaczy kto udzielił mu ślubowań.
Niektórzy mówią, że to był Dashabala Kashyapa, niektórzy mówią, że to był i według Pawoculak Trengui to było inne imię Mahakashyapy, ale z drugiej strony w innych tekstach staroindyjskich pojawia się Kashyapa, Dashabala i więc można snuć domysły, czy to była ta sama osoba, czy jakieś inne osoby, czy dwie inne osoby. Tak czy inaczej, jest wiele takich tekstów Vinai, które jakby wyliczają całą linię, kto komu udzielił ślubowań Pratimokszy, kto był czyim kempo, kto od kogo otrzymał ślubowania. A to wcale nie oznacza, że to był główny nauczyciel czy główny uczeń danego nauczyciela. Jakby linia, od kogo otrzymujemy ślubowania i linia, od którego się uczymy, od nauczyciela, od których się uczymy, to może być to mogą być dwaj różni nauczyciele, dwie różne grupy nauczycieli i uczniów. Więc dlatego obecnie wielu uczonych, mówią, że Kashyapa nie był na przykład nauczycielem Anandy, to nie on udzielił mu ślubowań, gdyż być może udzielił mu ślubowań, a nie był jego głównym nauczycielem i tak dalej. Jakby odpowiedzialność za utrzymywanie ślubowań, udzielanie ślubowań to jest zupełnie inna odpowiedzialność niż utrzymywanie nauk. Mówi się, że ci, którzy udzielają nam ślubowań, to są nasi kempo, to są nasze źródło ślubowań. Niekoniecznie jest ale to nie jest jakby źródło nauk, jest to tylko źródło ślubowań i wobec tej osoby jakby mamy zobowiązanie utrzymywania tych ślubowań i z tą osobą omawiamy swoje ślubowania, ale to nie znaczy, że on jest naszym głównym nauczycielem jakby dharmy. Jak wiemy z poprzednich nauk, Mahakashyapa był bardzo wpływowym, bardzo szanowaną osobą w sandze, był bardzo ważną, był głównym jakby jednym z głównych uczniów Buddy. To Buddha jakby wskazywał mu miejsce na tronie, prosił, aby nauczał. Mówi się, że Buddha ofiarował mu jedną ze swoich szat. Wymienił się szatą z Kashyapą na znak właśnie, i co było takim znakiem właśnie że on będzie jego dzierżycielem jego nauk i tak dalej. Później oczywiście wiemy, że Mahakashyapa był główną postacią, która zorganizowała pierwszą radę po parinirwanie Buddy. Więc była to bardzo ważna postać, ale z drugiej strony wiemy dobrze, że Mahakashyapa i Ananda nie byli jakimiś bliskimi przyjaciółmi. Było wiele nieporozumień pomiędzy nimi. To nie była taka bliska, serdeczna relacja. Po tym, gdy odeszli i Shariputra i Moggallajana, dwaj główni uczniowie Buddy, Buddha uznał, że właśnie Mahakashyapa jest najbardziej odpowiednią osobą do utrzymywania nauk i zarządzania sangą. Mahakashyapa miał bardzo wielką, dzierżyła na nim wielka odpowiedzialność. Więc mimo, że Ananda jakby miał bezpośredni przekaz nauk od Buddy, on na przykład podczas pierwszej rady nie był jeszcze arhatem, więc Mahakashyapa nie chciał go wpuścić w ogóle na tą pierwszą radę.
Mahakasyapie też nie podobało się to, że Ananda na przykład wstawiał się za kobietami, za udzielaniem ślubowań kobietom i tak dalej, i tak dalej. Takich dowodów na to, że oni no, nie do końca się zgadzali we wszystkim, było więcej. Ananda był bardziej taki progresywny, bardziej otwarty. A z drugiej strony Ananda żył bardzo długo. Mówi się, że miał bardzo długie życie. To znajdujemy potwierdzenie tego również w tekstach Pali, w tekstach Mula Sarvastivady i tak dalej. Mówi się tam, że Ananda służył jako asystent Buddy przez 25 lat. Więc gdyby Ananda został tym asystentem Buddy przez 25 lat, czyli jakby gdyby został tym asystentem tuż po otrzymaniu ślubowań, to miałby 45 lat, kiedy Buddha przeszedł w parynirvanę, odszedł w parynirwadę. Czyli spokojnie mógł żyć jeszcze dalsze 30 czy 40 lat, więc jego aktywność się bardzo długo rozwijała. Mahakasyapa nie miał tyle szczęścia i odszedł dużo wcześniej i przekazał wtedy wszystkie nauki i dzierżenie darmy Anandzie. Dlatego Ananda później, po parynirwanie Mahakasyapy oczywiście, stał się bardzo wpływowym nauczycielem. Więc trzecim patriarchą był ten Shanakavasin, który był zgodnie z tą Ashokavadaną. On był jakby trzecim patriarchą buddyzmu. Był bezpośrednim uczniem Anandy. Najprawdopodobniej urodził się w Rajagriha, ale głównie upowszechniał dharmę na zachodzie Indii. Gdy w tekstach buddyjskich mówi się o drugiej radzie, mówi się, że to było mniej więcej 100 lat po parynirwanie Buddy. Niektórzy mówią, że dłużej. Są różne opisy w różnych szkołach, w różnych tekstach Wina i tego, kiedy ta druga rada się odbyła. Więc tam i w tej radzie udział brali właśnie Sanavasika, Sambhuta, Shanakavasin i z Pali, z tradycji Pali, Sata, Satika, Kandaka i tak dalej. Mówi się, że druga rada odbyła się na górze nazywanej Ashoganga. Inni zaś twierdzą, że odbyła się tam, gdzie rezydował Sanavasika, czyli w Urumandapartava. Nie wiemy dokładnie, która to jest góra, gdzie ona się znajduje, ale wszystkie teksty zgadzają się co do tego, że można do niej dopłynąć łodzią. Również te imiona tych patriarchów w różnych tekstach są jakby inaczej przedstawiane, różnią się odrobinę między sobą. Niektóre mówią Sambhuta, niektóre Sambhuta Vanasin, niektórzy jeszcze inaczej. Podobnie ma się z datami. Niektóre teksty mówią, że to było w tym roku, niektóre, że w innym roku.
Niektóre mówią, że to było 100 lat po odejściu Buddy, niektóre, że 160 lat po odejściu Buddy. Zgodnie z Pali Vinają, właśnie ten druga rada odbyła się na tej górze Ahoganga, natomiast Ashoka Vadana na przykład zaś twierdzi, że to było właśnie na tym Urumundapartava, ale istnieje bardzo wiele bardzo słusznych podejrzeń, że najprawdopodobniej chodzi o tą samą górę, tylko ona jest po prostu inaczej nazywana. Więc to są fakty dotyczące tego wydarzenia. Większość badaczy zgadza się co do tego, że ten Sambota Sakavasin, którego wspominają teksty Vinai, był właśnie tym trzecim patriarchą Dharmy, trzecim patriarchą buddyzmu. Ale są tutaj pewne różnice pomiędzy tym, jak przedstawia to północny przekaz Dharmy i południowy przekaz Dharmy. Teraz jakby czwartym patriarchą buddyzmu był Upagupta. Czyli to jest jakby ta czwarte pokolenie, tak? Był uczniem Shanakavasina. O nim mówi i Ashoka Sutra, i Ashoka Vadana. Jakby oba te teksty mówią to samo. Ale znowu pojawiają się różnice, kiedy Upagupta żył. Mówi się, że niektóre mówią, że życie Upagupty jakby, ponieważ mówi na przykład północny przekaz, w czym różni się bardzo od południowego przekazu. Północny przekaz mówi, że Upagupta był właśnie głównym nauczycielem Ashoki, czyli koniec życia Upagupty musiało się zbiec z jakimś mniej więcej początkiem życia Ashoki, czyli Ashoka, kiedy jeszcze był młody, musiał spotkać Upaguptę. I stąd jakby liczy się również te daty, kiedy oni mogli żyć, kiedy to mogło być i wygląda na to, że to było jakieś 160-70 lat po parynirwanie Buddy. Inne teksty mówią, że to było 100 lat po parynirwanie Buddy, ale to wtedy się jakby nie zgadza z innymi historiami dotyczącymi życia króla Ashoki, bo najprawdopodobniej król Ashoka panował później, czyli właśnie te 160, 170, 200 lat po parynirwanie Buddy. Więc co do tego uczeni się nie mogą jakby zgodzić, mają różne przeciwstawne źródła. Niektórzy na przykład mówią, że to było jakieś 130 lat po parynirwanie Buddy, czyli mniej więcej w roku 371 naszej ery. Przed naszą erą, przepraszam. Czasami jest tak, że w tekstach pojawia się jakiś Kala Ashoka. Niekoniecznie to musi być ten król Ashoka, o którym mówimy, że był królem Dharmy, tak? I królem. Być może, że jeden, na przykład Kala Ashoka żył 100 lat po parynirwanie Buddy, a ten Ashoka, król Dharmy, żył 160 lat po parynirwanie Buddy. Nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy dzisiaj, czy tutaj chodzi o tą samą osobę, czy o dwie różne osoby. Po prostu te wszystkie te wzmianki są zbyt lakoniczne i nie mamy jakby takiego autorytarnego źródła. Potem, gdy Upagupta odszedł, niektórzy mówią, że Ashoka pojawił się po Upagupcie, tak? Czyli że Ashoka nie mógł spotkać Upagupty w związku z tym, że spotkał jego ucznia Ditikę.
Więc naprawdę jest bardzo wiele różnych źródeł, różnych tekstów, które zaprzeczają sobie nawzajem. Taranata w swojej historii buddyzmu mówił, że właśnie Ashoka za młodu spotkał Ditikę, a nie Upaguptę. Ale z drugiej strony niektóre teksty mówią, że panowanie Ashoki rozpoczęło się 100 lat po odejściu, po parinirwanie Buddy, a wtedy właśnie mógłby spotkać Upaguptę, a nie Ditikę. Więc są takie tego rodzaju taki brak konsystencji i brak logiki w tych tekstach. Być może, że po prostu tutaj jest mowa o trzech różnych Asiokach. Być może, że to było popularne imię i było trzech różnych Asioków, o których wspominają teksty. Kto to wie? Niektórzy mówią o Kala Ashoka, jakimś czarnym Asioce. Czy to jest ten sam Ashoka, który był królem Dharmy? Nie wiemy. Po Upagupcie patriarchą buddyzmu był Ditika, jego uczeń, czyli jakby piąty patriarcha buddyzmu, Ditika. W Ashokavadanie i w wielu innych tekstach, również tych przetłumaczonych na chiński, bardzo często się o nim wspomina, o Ditice, że był bardzo ważnym patriarchą buddyzmu, właśnie uczniem Upagupty. I na pewno nawet nie wiemy, czy Ashoka spotkał Upaguptę, czy nie, ale na pewno Ditika żył za czasów panowania króla Ashoki, czyli w tym takim złotej erze buddyzmu. Zgodnie z Taranatą, zgodnie z historią buddyzmu Taranaty, Ditika urodził się w Maturze, ale niektórzy mówią, że w Magadzie. Ditika w drugiej połowie życia był często chory, często chorował, więc nie mógł jakby wypełniać wielu aktywności takich, którzy wykonywali nauczyciele. I być może, że w ten sposób jakby król Ashoka nie nawiązał takiej ścisłej więzi z Ditiką, mimo że Ditika żył za czasów jego panowania. Więc jedną kwestią, którą powinniśmy się zainteresować, że wielka ekspozycja, kroniki przekazu Dharmy i tak dalej mówią o tym, że za czasów Upagupty właśnie Sangha zaczęła się rozpadać. Wielu uważa, że właśnie wtedy dochodziło do tego pierwszego rozłamu już za czasów właśnie tego patriarchy Upagupty. To tak jakby ten patriarcha buddyzmu nie był tak wpływowy i nie miał tak wielkiej władzy jak poprzedni patriarchowie. Zaś jego uczeń, jego dzierżyciel Dharmy był bardzo często chory i to też jakby osłabiło jakby jedność tej pierwszej Sanghi. I to spowodowało, że pojawiły się różne przeciwstawne poglądy w Sangę, że jakby ta jedność Sanghi została podważona, naruszona. I Sangha zaczęła się rozpadać na różne frakcje i różne szkoły.
Te szkoły zaczęły się trzymać, zaczęły być sekciarskie, zaczęły trzymać się swojej pozycji, swojego poglądu. I tak zaczęło się, tak doszło do właśnie rozpadu tej pierwszej sangi. I wygląda na to, że właśnie to było za patriarchy za czasów patriarchy Upagupty. Wtedy się to zaczęło. Te wewnętrzne jakby spory, wewnętrzne problemy. Tak czy inaczej, kiedy mówimy o tej 5-pokoleniowej linii, zgodnie z chronikami przekazu Dharmy, to wszyscy zgadzają się, że to jest ten core, że to jest ten rdzeń jakby tego przekazu Dharmy po odejściu Buddy. Że te 5 pokoleń istniało naprawdę, że ci patriarchowie istnieli naprawdę w takiej kolejności. Głównie znamy to z Ashoka Sutry i Ashoka Avadany, z tych dwóch tekstów. To właśnie w nich jakby opisana jest to 5-pokoleniowa linia. I jakby tę więź pomiędzy, później opisywana jest jakby ta więź pomiędzy Upaguptą a królem Ashoką. Jak buddyzm w tym czasie zaczął się rozwijać, i przepraszam. Drugą sprawą, którą opisują te teksty, jest to, że jak narastał wtedy wpływ Sarvastivady, czyli wpływ tego północnego przekazu Dharmy, który najprawdopodobniej spotkał na swojej drodze Ashoka. Również w południowym przekazie mówi się o takim właśnie tym 5-generacyjnym jakby przekazie Dharmy, o tych 5 patriarchach Dharmy. I generalnie tych 4 pierwszych jest tak samo. Jedyna różnica jest taka, że w południowym przekazie mówi się, że to nie Upagupta był nauczycielem Ashoki, ale nauczyciel, który się nazywa Goliputta Tissa. Nie wiemy, czy to jest ta sama osoba. Być może to jest ta sama osoba. W każdym razie w południowym przekazie pojawia się zupełnie inne imię tego 5. patriarchy i najprawdopodobniej nauczyciela króla Ashoki, Goliputta Tissa. Ale do tego wrócimy jeszcze za jakiś czas, kiedy będę mówił właśnie o tym południowym przekazie Dharmy. Więc teraz chciałbym powiedzieć o tym, chciałbym jakby pokrótce przedstawiać różne wersje tego co mówiliśmy, tej przekazu Dharmy, jakie jeszcze inne wariacje pojawiają się w tekstach starodyskich czy innych tekstach. Na przykład w tekstach Vidai pojawiają się historyczne dokumenty z północnego przekazu Dharmy, które jakby zaprzeczają tym teoriom już przedstawionym. Jakie są różne inne jakby opisy przekazu Dharmy w innych tekstach. Na przykład w tekstach Vinaya Mahasangiki, czyli tej szkoły. Jak wiemy, to była jedna z tych głównych 2 szkół w Indiach, te 2 szkoły, na których Buddy się rozbił.
Tam się pojawia taka sutra pytań Shariputry. Gdy spojrzymy na teksty Vinay czy inne teksty tego północnego przekazu, to tam często pojawia się przekaz dharmy. I właśnie w tym tekście szkoły Mahasangiki mówi się o tym, że najpierw po parinirwanie Buddy Mahakasyapa stał się głównym patriarchą, Mahakasyapa zaś powierzył dharmę Anandzie, Ananda Madhyancie, Madhyanta Sanakavasinowi, Sanakavasin Upagupcie, a Upagupta był głównym nauczycielem maurjańskiego króla Ashoki. Czyli tutaj ten Madhyantika jest jakby dodawany jako ten dodatkowy patriarcha buddyzmu, jako ten trzeci patriarcha buddyzmu pomiędzy Anandą a Sanakavasinowi. Więc to jest tutaj tekst, który właśnie przeczytałam, ten cytat, który właśnie przeczytałam, teraz jest na slajdzie. Jakby główną jakby różnicą pomiędzy tym przedstawieniem a poprzednim jest to, że właściwie ten Madhyantika jest jakby wprowadzony, wciśnięty pomiędzy Anandę a Sakyavasinem. Najprawdopodobniej dlatego, że Madhyantika był bardzo ważnym patriarchą dla buddyzmu na zachodzie Indii, gdzie właśnie rozwijała się szkoła Mahasangiki. Więc to był ważny dla nich nauczyciel. Madhyantika, który został wysłany do Kaszmiru przez Anandę, o tym już mówiliśmy, jakby stworzył taką podlinię, można by powiedzieć, taką odrębną gałąź buddyzmu. I to jest największa różnica i te właśnie teksty Mahasangiki jakby uwzględniają ten wkład Madhyantyki. W kronikach przekazu Dharmy mówi się o tym, że Madhyantika że jakby został wysłany przez Anandę do Kaszmiru i w związku z tym więc, bo to była taka podlinia, którą tam stworzona w Kaszmirze, jakby taka osobna gałąź, wobec czego ten Madhyantika nie można jakby włączać do tej głównej linii patriarchów. Jest taka dyskusja różna, jakaś taka się tworzy, taka widoczna w różnych tekstach, co do tego, czy on udał się do Kaszmiru upowszechniać, czy skoro on udał się do Kaszmiru upowszechniać dharmę, czy można go uważać za główną postać buddyzmu, czy nie. Więc to jest jakby przedstawienie linii według Mahasangiki. Jest również jakby taki przekaz linii chińskiego Zen, w chińskim Zen czy w chińskim Chan. W Tybecie nazywa się to, mówi się o chińskich hasiangach, tak? Czyli tu chodzi po prostu o szkołę Zen. Dzisiaj tak się ją nazywa. I tam mowa jest o 28 patriarchach buddyzmu, którzy pochodzą ze szlachetnej ziemi. Od Buddy aż do Bodhidharmy. I razem ich było 28. A potem Bodhidharma jest ostatnim
który przeniósł Dharmę Zen do Chin i upowszechnił ją w Chinach. Więc jakby Bodhidharma był jakby tym, który przyniósł Dharmę do Chin. Był takim najważniejszym dla Chin patriarchą. Więc to jest opisane, ta cała linia przekazu jest opisana w chińskich tekstach Zen. Kiedy mówimy o tych 28 patriarchach, to opiera się o tych kronikach przekazu Dharmy, na tym tekście. To jest jakby taki podstawowy tekst dotyczący historii buddyzmu w Indiach i w Chinach. Więc tutaj jakby Chińczycy jakby powiększyli tą linię. Jakby do tej linii indyjskiej dodali całą tą linię zenowską, jakby, która przenosiła Dharmę do Chin. Więc 24 jest opisanych w kronikach przekazu Dharmy a 4 dodatkowych opisanych jest w innych tekstach. W buddyzmie Zen dodaje się też, jakby podmienia się główne postaci i jakby przekazuje się ich inaczej. Po pierwsze było ich dużo więcej według tradycji Zen, aż do Bodhidharmy. Niektóre tradycje Zen mówią, że to nie był patriarcha Bodhidharma, a był to Bodhisattva Maitreya. Więc tutaj też jest wiele różnych przekazów, chyba że chodzi o tą samą osobę. To była jakby taka linia kluczowych wyjaśnień, linia kluczowych nauk. Tak można na to spojrzeć. Czyli to była taka linia esencji, linia esencji Dharmy. Tak też można. Poza tym Chińczykom bardzo zależało na tym, żeby pokazać, że ich linia powinna być szanowana, bo wywodzi się od samego Buddy. Więc musieli to pokazać tak, żeby pokazać tę linię przekazu od samego Buddy, tak? I dodawać te różne dodatkowe osoby. Teraz przejdziemy do północnego przekazu Dharmy. Aha, tu jeszcze jest to. Kroniki przekazu Dharmy i tradycja Zen. Czyli widzimy, jaka jest różnica, że jakby generalnie są podobne, ale jednak są niewielkie różnice pomiędzy imieniami, pomiędzy tymi patriarchami. To, co jest opisane w kronikach przekazu Dharmy, jest znane w naszej tradycji tybetańskiej. Ten Madhyantika, czyli ten numer 3, tutaj jak widzimy, on jest w niektórych tradycjach się pojawia, jest wymieniany, w niektórych jest niewymieniany. Oczywiście imiona też się troszkę różnią pomiędzy tymi tekstami, jakby nie zawsze imię brzmi tak samo. Wszyscy się zgadzają co do numeru 5
I niektórzy mówią, że to był 5. albo 6., czyli ten Ditika, czyli ten uczeń Upagupty. Czyli ta tradycja Zen jakby do tej pory, tych 16 jakby jest takich samych, ale dodali jakby 4 na końcu. Tutaj to dobrze będzie widać, że linia Zen dodała 4 patriarchów na samym końcu. Co do tych 24 większość szkół się zgadza, ale co do tych, a zaś ci 4 dodatkowi jakby przenosili już dharmę na wschód do Chin. I dlatego oni są uwzględniani w tekstach indyjskim. Ostatnim jest wtedy oczywiście Bodhidharma. W tym północnym przekazie dharmy jest 5 różnych jakby przekazów Vinai, jakby takich Czyli w zasadzie jakby nauki się nie różnią, ale była różna linia jakby tych kempo, którzy udzielali ślubowań, tak? Czyli tutaj można mówić, że to było 5 różnych linii Vinai, w sensie od jakiegoś kempo, który udzielił ślubowań, od tego, który dalej udzielał ślubowań i tak dalej, że tutaj chodzi o tego rodzaju linię, czyli 5 linii ślubowań, która jest najważniejsza dla Vinai. Ale to wcale nie znaczy, że to była linia nauk, bo linia nauk mogła być jedna. Później porównamy tą sytuację też z południowym przekazem dharmy. Więc to była północny przekaz dharmy, dla których kroniki przekazu dharmy są jakby najważniejszym tekstem, jakby taką podstawą opisującą ten wczesny okres buddyzmu. One nie opierają się na jednym źródle, tylko na wielu różnych źródłach. Oczywiście ta tradycja Zen musiała pokazać dłuższą linię po to, żeby pokazać to przeniesienie buddyzmu z Indii do Tybetu, do Chin, tak? I ten przekaz, który przeszedł do Chin. Kiedy najważniejsze jest to, żeby pamiętać, że 5 patriarchów buddyzmu po odejściu parinirwany to jest jakby taka podstawa naszej historii, podstawa tej historii buddyzmu po Shakyamunim. Ci patriarchowie utrzymywali jakby zorganizowali pierwszą radę, jakby zebrali nauki i utrzymywali te nauki, praktykowali te nauki, utrzymywali wspólnotę Sangi, odegrali bardzo ważną rolę w przekazie buddyzmu. Najpierw, tak jak mówiłem, był Mahakasyapa, potem był Ananda, czyli asystent Buddy, który spędził 25 lat służąc Buddy i który usłyszał i zebrał bardzo wiele nauk Buddy. Po odejściu Mahakasyapy w parinirwanę, Ananda przez kilkadziesiąt lat jakby prowadził Sangę, był liderem Sangi.
Potem pod koniec życia przekazał nauki Shanakawa synowi, ale jednocześnie wysłał drugiego ważnego ucznia, Madhyantikę, do Kaszmiru, aby ten tam w północnych Indiach propagował dharmę. Potem Shanakavasa oddał nauki Upagupcie, przekaz nauk Upagupcie. Najprawdopodobniej Upagupta był właśnie pierwszym nauczycielem króla Ashoki. Jakby ukazał mu różne cuda. Przekazał bardzo jakby ważne nauki, które dotarły do króla Ashoki w ten sposób, że tak mocno, że król Ashoka przyjął w nim schronienie i upowszechnił dharmę Buddy w całych Indiach i poza nią. Kolejnym patriarchą dharmy był Ditika, czyli uczeń Upagupty, ale wtedy zaczęły się już pierwsze jakby takie pierwsze wewnętrzne spory i pierwsze rozpady społeczności. Dodatkowo tradycja Zen zaczęła się też jakby przenosić z Indii do Chin. To tak mniej więcej wyglądało. Myślę, że na tym możemy skończyć dzisiejszy wykład. Dziękuję bardzo.